хориндо Зэдын аймагай Атаган булаг һууринда «Борьёогой хонин» гэһэн үндэһэтэнэй бэлэн эдеэнэй улас хоорондын дүрбэдэхи фестиваль үнгэрхэ. Заншалта болоһон хэмжээ ябуулгада хабаадагшад мяхаар эдеэ бэелүүлгээр, үндэһэн буряад болон дэлхэйн эдеэ шаналгаар дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха, мүрысэхэ юм. Тэрээнһээ гадна уласай үйлэдбэрилэгшэдэй бүтээлнүүдэй үзэсхэлэн, яармаг үнгэрхэ байна. Хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ холын ойрын айлшад, та бүгэдэниие Борьёо хонин нааданда уринабди, дулааханаар угтаад абахабди. Июниин 20-до, энэ субботада, Зэдын аймагта Атаган гэжэ буусада, Атаган булаг гэжэ буусада үнгэрхэ. Тиигээд тэндэ хүлеэгээд байхабди таниие. Хүдөөдөө байжа байһан ажалшадые, ну, тэдэндээ туһалхал гэжэ һанаатай. Ну, тэрэ нэрэ обогынь зайсан дээшэнь үргэжэ, тиимэ, мэргэжэлынь дээшэнь үргэжэ, тэрэ хониной маханай үнэн дээшээ өсөөл даа гээд, өсөөл даа. Тиигээд үнэтэй болоо, тиигээд ашагынь үндэр болоо, тиигээд хүн зоншье ехэл дуратайгаар мүнөө хонь баридаг болоо. Фестивалиин тамирай программада эрын гурбан наадан ороно. Харин соёлойнь программада Монголой болон Буряад Уласай зохёохы бүлгэмүүд хабаадаха. Хүүгэдтэ зугаа нааданай тусхай талмай эмхидхэгдэжэ, һайн шангуудтай наадалганууд үнгэргэгдэхээр хараалагдана. Туяна Шултунова, Нимар Аднаев, Буряад ТВ. Буряад ТВ субагай буулгаһан олондо һайшаагдама. «Харанхы» гэһэн түрүүшын буряад телесериалай хоёрдохи хуби дээрэ ажал ябуулагдажа эхилээ. Эндэ эрдэм хүбүүнэй түүхэ үргэлжэлнэ. Хоёрдохи сезомнай эхилбэ. Ехэ удаан хүлеэгээб, хаха жэл хүлеэгээб. Үбэлэй хойто. Тиигээд ехэ уяртай, баяртай байнаб. Ехэ һайхан Ага нютагта ошожо, Агын хубитай танилсахабди. Сериалай түрүүшын хуби ехэнхидээ Хурамхаанай аймагай Барха нютагта буулгагдаа гэжэ һануулнабди. Үргэлжэлынь мүнөө Агын тойрогой Согто-Хангил һууринда буулгагдахаар түсэблэгдэнхэй. Фильмын үргэлжэлдэ залуушуулые ниигэмэй талаар нэгэдхэлгэдэ ба элинсэгүүдэйнгээ ёһо заншалнуудта хандасада хабаатай шухала асуудалнууд бодхоогдоо. Түсэл дотор ехэнхидээ гэр бүлын холбоонуудай удхада, аха захатаниие хүндэлгэдэ ба түүхын уг баялигта гамтайгаар хандалгада анхарал хандуулагдаа. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Галсан Шултунов, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотын түрэһэн үдэрөөр Орешковой нэрэмжэтэ парк соо үргэнөөр тэмдэглэгдэбэ. Эндэ уласай үйлэдбэрилэгшэдэй бүтээлнүүдэй үзэсхэлэн, яармаг, мүн лэ «Удаа еда» гэһэн амтатай эдеэ хоолой фестиваль үнгэрһэн байна. Бүхэ барилдаан, һур харбалга, шагай, талаан тобшо болон тэбэг гэһэн үндэһэн нааданууд олон ажаһуугшадые һонирхуулба. Би хуу бултан барилдаашадта, спортоор заниматься болодог хүнүүдтэ хэлэхэ байнам, тэбэгээр тоже заниматься болготы гээд. Энэтнай тоже спорт, скоро номер спорт, может, один боложо болохо. Но из пяти спорта бурятского шатар, борьба, стрельба из лука, ещё морин урилдаан и тэбэг пятый может быть. Но, так что надо иигээд развиваха надо гэжэ һананам. Түрүүшынгээ первый дахин үзэжэ байна. Завхардаа үнгэржэ байгаад ороод хараад, зэ, үзэлээ гээд үзээб. Школдо үзэхэ дээрээ зооско наасдаг һэм даа. Тэгээд бултандатнай тэгээд амгалан мэндэ хүргэнэб. Һайндэрөөр, һайн үдэрөөр. Эрэшүүлэй дунда Байгал театрай хатаршан, Тыва Уласһаа гарбалтай Кежик Чодура. Эхэнэрнүүдэй дунда Ахын аймагай һур харбалгын багша Галина Будаева хоёр илажа гараба. Шангай һуури эзэлэгшэд болон илагшадта мүнгэн шангууд, харин үхибүүдтэ зээрмэгтэ хүртэхэ үнэмшэлгэнүүд барюулагдаа. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.